O! I cały obraz jest w sepi, spowolniony i w panoramie, nie? Tak cały teledysk będzie nagrany. Cisza! Akcja! Akcja! Ale ręce na poręczy, ręce, bo to ważne są ręce, nie twarze. O, właśnie tak. Nie patrzeć się w obiekty. Akcja! I pi. A, o, dobra. O. Więcej dymu. Leci! Akcja! Nie, za dużo. Nie, dobra, fajnie. No nie dmuchaj mi w gębę. Co jak mi wchodzisz w chatę? Czekaj, daj jeszcze tego czadu trochę. Jeszcze trochę dymu. Karty tasujemy. Giwery na stół. Dobra. O, zapalamy peruska, tak. Ale tak mnie wargi bolą z tego grania. Dobra, gotowy jesteś? Akcja. Jedź. Jo, panowie, Oblizujemy. Ale język musi być widać. Język. Dobra, Jeszcze raz. nie chcę nic. Akcja. I język. Możesz mnie nadać. Język. Panie, ile chcesz? Kasia, pomyśl sobie o najgorszym. Pomyśl sobie o teściowej. Może ona mnie w pysk strzeli. No. A się to rozbiera. No. Nie. Jak te łyżki wchodzą tak. O, jest papieros, jest. To potem jeszcze raz nagramy. Ale widać ile konkursy kapeluszy. Akcja. Piwko, pijemy piwko, a nie patrzymy się w obiektyw. Akcja! Dobre! Akcja! Szkoda na niego. Pistolet. Akcja! Ale Akcja! Dobra. Giwera, mu jajca tycza. Dobra. Akcja. I masujemy. Słuchajcie, ja sobie już kręcę, tak, nóżki, oczywiście. Cicho tam. Z drugiej strony. podglądał A nie tata. Jak ty to robisz?